Luego tomo una cubeta y la coloco debajo. Con mucha concentración calculo todo para que el slime cayera dentro de la cubeta. Reviso la distancia desde distintos ángulos y analizo cada detalle. Pero cuando cayó, el slime falló por completo. Esa misma noche decidió intentarlo otra vez. Esta vez se aseguró de no cometer errores. Ajustó cuidadosamente cada ángulo. Hizo pequeños cambios para que todo quedara perfecto. Y tal como lo planeó, cuando el slime cayó, aterrizó justo dentro de la cubeta. Entonces todos le dieron un like.